Pół dziecka, nie? Chwila, ale jeszcze raz muszę powiedzieć, że masaż Chantala jest starożytną metodą Masażu hinduskiego? nie, tak, masażu hinduskiego sprowadzoną do Europy przez francuskiego położnika No to pana Lebuje na przykład, tak? Czy lekarza? No to właśnie, no to Lebuje. Tak jak naboje. Tu jeszcze Kamila musisz objąć, bo jest też w koszulce, nie? Też Może nie? zajmujmy się tym, że Może nie Michał koło Klaudii. Nie, dobrze. Tylko musiałabyś kurczę, nie wiem. Obrócić się plecami do mnie. Plecami. Plecami. A tak, Okej. no. Okej. Prawie jak kół Dobra. różnica. No. Może być z tyłu. Dobra. Dziecko kładziemy na kocu. Kocyk zwijamy pod główką. Masaż Chantala jest starożytną metodą masażu hinduskiego sprowadzoną do Europy przez francuskiego położnika pana Lebuje. Powoduje on relaksację dziecka, uspokaja. Masowanie 3-4 razy w tygodniu przynosi korzyści zarówno dla dziecka, jak i dla rodzica czy osoby masującej. Dla niemowlęcia poprawia jego trawienie, rozluźnia, uspokaja, rozluźnia napięcie mięśniowe. Dla rodzica uspokaja również, wzmaga więzi z dzieckiem, zapobiega depresji poporodowej. Rozpoczynamy od masowania klatki piersiowej, następnie rączek, brzuszka, nóżek, grzbietu, a na końcu głowy. Więc tak. Pieluszkę odkrywamy, by nam nie przeszkadzała. Nóżki dziecka kładziemy na swoją klatkę piersiową. I tak. Masaż, pierwszy ruch jest ruchem, jakbyśmy otwierali i zamykali książkę. Pierwszy ruch jest zawsze znacznie mocniejszy niż ruch powrotny. Następnym ruchem jest ruch krzyżowy. Jedną rękę kładziemy na bocznej stronie brzucha, drugą na barku i krzyżujemy na środku klatki. Te ruchy wykonujemy od 3 do 5 razy. Przechodzimy do rączki, chwytamy za rączkę dziecka i przegłaskujemy całą powierzchnię. Następnie kładziemy w pierścień i zjeżdżamy aż do barku i zaczynamy rozcieranie. Przy nadgarstku zwalniając. I również wykonujemy to od 3 do 5 razy. I zwalniamy przy nadgarstku. Staramy się objąć całą dłoń, całą rękę, całą powierzchnię. Zjeżdżamy na dół i rozcieramy. I zwalniamy przy nadgarstku. Teraz kładziemy rączkę dziecka i przygłaskujemy w stronę grzbietową. Ruchy wykonujemy w obie strony. Jeśli dziecko otworzy swoją rączkę, to stronę dłoniową przygłaskujemy. Przechodzimy do drugiej ręki i wykonujemy tak samo. Pierw przegłaskanie całej powierzchni ręki. Następnie chwytamy w pierścionek, na dół zjeżdżamy aż do barku i rozcieramy. Spalając przy nadgarstku. I jeszcze raz.
jeszcze. I zwalniamy. Przykłaskujemy grzbietową po stronie ręki. I jeśli dziecko otworzy dłoń, to przechodzimy do masażu brzuszka. Kładziemy roczki na brzuszku i wykonujemy kółeczkę obydwiema rękami. Następnym ruchem jest przegłaskujemy całą powłokę brzuszną naszym przedramieniem. W tym ruchu musimy pamiętać, że ruch musi być słabszy, ponieważ powłoka brzuszna jest wrażliwa. Przechodzimy do nóżki. Masaż nogi jest identyczny jak przy ręce, czyli przegłaskujemy całą powierzchnię. I układamy pierścionek, zjeżdżamy na dół, aż do końca uda i rozcieramy. Zwalniamy przy kostkach. Intensywność i ilość masowania dostosowujemy do dziecka. Zwalniamy przy kostkach. I jeszcze raz. Rozcieramy. I zwalniamy. Chwytamy tę nóżkę i przegłaskujemy stronę grzbietową. W masażu nogi nie przegłaskujemy podeszwowej strony. Przechodzimy do drugiej i również przegłaskujemy całą powierzchnię i rozcieramy. Zwalniamy przy kostkach. I jeszcze raz. Zwalniamy przy kostkach. Żeby wspomóc nasz masaż, możemy użyć olejku, żeby dało to dodatkową relaksację dla dziecka. Przegłaskujemy stronę grzbietową. Następnie przechodzimy do masażu grzbietu. Dziecko kładziemy poprzecznie na swoich nogach. Główkę musimy mieć skierowaną w naszą stronę, by patrzeć, jaka jest reakcja dziecka na masaż. Troszkę podbijamy, by nam nie przeszkadzała. Początkowo przygłaskujemy całe plecy, począwszy od góry. Ręce zatrzymujemy na barkach i wykonujemy wypiłowanie. Wracając bokiem, jedną stronę z tyłu, żeby dało to dodatkowy masaż bocznych części. Następnie stabilizujemy chyba dziecka i przegłaskujemy naszym przedramieniem. Również musimy pamiętać o dostosowaniu siły, ponieważ nasze przedramię jest ciężkie. Teraz stabilizujemy stópki dziecka i przegłaskujemy całą powierzchnię tylną ciała. Z powrotem odwracamy
Przewracamy dziecko na plecki. Rozpoczynamy masaż twarzy. Na początku kładziemy kciuki na czole i przygłaskujemy od czoła do skroni aż po barki. Jest to ruch jednostronny. Następnie kładziemy kciuki na czoło i w obie strony przegłaskujemy same czoło. Teraz zaczynamy od łuków brwiowych. Przegłaskujemy aż po kąciki oczu i kąciki ust. I wracamy do skroni. Łuki brwiowe, kąciki ust, kąciki ust. Łuki brwiowe, kąciki oczu, kąciki ust i skronie. Teraz przegłaskujemy samą powłokę nosa. Ilość wykonywanych masaży będzie się zwiększała z czasem. Najlepiej, żeby masaże były wykonywane rano i powtarzane wieczorem. Teraz zaczynamy od nosa. Kierujemy się do kącików ust i do skroni. Żeby wzmożyć relaksację dziecka, możemy również zrobić gorącą, ciepłą kąpiel po wykonaniu masażu. Na tym zakończymy masaż brzucha. Musimy pamiętać, że dziecko nie może być bezpośrednio po jedzeniu. Najlepiej, żeby było 2 godziny po jedzeniu, ponieważ może mieć odżył wymiotny. Podczas masażu zrelaksowane. Jeśli zacznie płakać lub zacznie być niespokojne, jest to znak do przerwania naszego masażu, ponieważ nie odniesiemy żadnych korzyści wiążących. Musimy mieć też stały kontakt z dzieckiem, najlepiej zabawiać słowny czy też wzrokowy. Po zakończonym masażu przystępujemy do ćwiczeń utrwalających nasz masaż. Oddziałuje on również poprawnie na więzadła i jest bierną gimnastyką naszych stawów. Więc tak, chwytamy rączki dziecka i krzyżujemy je. Raz prawa na górze, raz lewa na górze. Również wykonujemy to od 3 do 5 razy. Następną gimnastyką jest krzyż. Chwytamy rączkę i nóżkę i dotykamy łokciem po kolana. 3 i teraz druga. Następnym i ostatnim ćwiczeniem chwytamy za nóżki i krzyżujemy. I tak samo jak rączki. Tym ćwiczeniem zakończyliśmy masaż szamtana.